Baze wanzima la vele kwashisa la vele kwamanzi phasi fika abantwana bayi baze wanzima la vele kwashisa la vele kwamanzi phasi fika abantwana Pele malanga. Ngibukayo. Bese ngabunga nje ngaphandle kwalokho. Ngiyakujidala. Ngiyana qelezi sithengele i-drink. Tabu bamfunisa fun enye dula lembasi baze wanzima guys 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 Le sweet girl wanatawudibana nane sweet. Sana yangi. Utansi tadliwa ngowefana. Ngabe Jesu ngendani. What are you doing me? Nisombe ngibinze ngihlala. Ngimangwa ngemehlela emamozolo akundwebhane nami ngiyadla. Hayi, ngiyabona. Sathane yangilinga. Ma 3 command. 3 temptation. Baba ngathi ukhomba mina noSathane. Ngomphonye lo mntu. Kahle laba vele bahlala. Aba busy stage labo scope laba shishila besomveni laba bangikhomba ingane basithulise hey besasomveni la uNkulunkulu phela wasipha umlomo uthi siwusebenzise. Kahle namhlanje vele stele bayi. Scope sesingabuka bani PA yakhe shoes. Uthi ngibani ipe yakho? Uthi iPA yami ngi-ROE. Ufike njani wena la? Magic. Phela mina ngumbana gogo madomado. Oh, remember bang. Nguva gogo lomfana gogo madubadu. Lalela. Sesiniwe thina kukonelwa ngowelanga lephu lapho isipokudimani la. Sithile ukubona wena. Basinza uthi uphethe lisweet. Ngangushayile kadze. Hayi ngunini. Akengenzeli nokumlomo vele. vele kwashisa la vele kwamanzi phasi fika abantwana bayi baze wanzima la vele kwashisa la vele kwamanzi phasi fika abantwana bayi